ond cael o'n lanell ganu, ganu'r dydd a chanu'r nos. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg os mae Cymraeg yn ei iaith gorau yn y byd. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg oherwydd dwi'n cael y cyfle i siarad iaith arall i lle Saesneg i fy ffrindiau a dwi'n gallu cymdeithasu. Mae'n hwyl a mae'n iaith Caerdydd, Cymru! Ysgol, adref, lle bynnag wyt ti, siarad Cymraeg fel os yw'n unddaw fi. Cymraeg, Cymraeg, iaith y wraig, iaith arbennig i bobl a graig. Dangosodd cyfrifiad 2011 fod nifer y siaradwyr Cymraeg yng Nghaerdydd wedi cynyddu. Yn yr ysgol yma, mae 84% o'r disgyblion yn dod o gartrefi cwbl ddi-Gymraeg. Ond mae angen mwy o gyfleoedd iddyn nhw gael ymarfer eu Cymraeg y tu allan i'r ysgol. Dwi ddim yn siarad Gymraeg adref achos mae mam a dad ddim yn siarad Gymraeg. A mae'n neis i siarad Cymraeg gyda ffrindiau. Dydw i ddim yn siarad Gymraeg adref gyda fy ngheulu. Felly byddai'n neis i cael cyfle i mynd mas a siarad Cymraeg gyda ffrindiau yn clybiau Menter Caerdydd a glybio chwaraeon. Dwi'n credu fod gwneud clwbiau mas tu fas o'r ysgol yn peth gwych i wneud achos mae plant sydd yn siarad Cymraeg a eisiau wneud mwy o pethau yn Cymraeg yn gallu chwarae a cael hwyl efo plant eraill o gwmpas Caerdydd. Bydd ni'n gallu perswadio i rieni i gwneud gwersi Cymraeg. Dwi wrth fy modd dysgu'n Gymraeg yn gweld y plant yn datblygu yn blant Cymraeg ac yn defnyddio'r iaith a maen nhw'n mwynhau trwy'r iaith, maen nhw'n dysgu trwy'r iaith, maen nhw'n gwneud pob dim trwy'r iaith. Mae gen i het tri chonel yw fy het, ac os nad oes tri chonel, nid yna yw fy het. Dyn ni gyd yn hoffi siarad Cymraeg yn y brifddinas, ond rydyn ni eisiau mwy o gyfleoedd i allu gwneud hynny. Yeah!